Awa ata. Ay, maraso. Apiya ko pengganatan. Na piyapamamolaga, piyakoptarikodan, na piyapan makapagosol, kolang i rido kolong, kadar i di ko bontanan, ya engkalimolimo a manga taw sa kandongan, o maola sa pikir, ya engkanogonogon, ito sa bantara inged, o mojoden sa olagi sedi engendik, konan, konan. Mingkapakakinegkan sa kibana isanin, ya taman a tig aken na apiya panggangadilo ni seng, angkona a ganding a kowan iyan. O Rami, kapagiloy-iloy ako, kakaginoy anin salek, bolawan a pidsinta, a intan a pidsinganin, di manga ginawa kowan den, o wata ko si Dato Sam, ya ini kaselasela, a wata ko be alobe, o wata ko be alabi, anan dedende, o wata ko be anasin, o katen dedende, Dato ka inorahan, ya ini kaselasela, wata ko kagibelin, o wata ko be abonson, o wata ko si Dato Jen, ya ini kapedalimbang, a solago si be alabedi engendi, kolan, konan. Mana si Dato Arif, ya bolaken a lala, agaya laken a pikilan, sa kibana isanin na tambo iyan i sarindo, di bo pila mipangkat i dari den i ginawa, di pila mipapolo ni olaki tandayang ko. O Rami, kakaginoy anin salek, sa kibana isanin, a kanaya ko kapikil, i dalem matambo matag, kanaya kapagalim, i limpag sa kalandangan, tambo ba sa kiyanin, na piyandaw a pakandetsak ko tirendoan a sisi, a piyandaw pakambekeng ko ampala ko geropo, ya ko ipananawag a kapamagisaisa, ya ko ipangengensa, ya kapamagayonayon, ka kanaya ko kapikil sa langon a geropo ko, kena ko kapandapat i langon a sisi ko niyan, apiya manamira ka aden pambidayanin ka siya o sa ginawa ko, apiya manamira ka mabo kapatimbangan, masilan tinamparan, a manabon pinopolan, i kapapataya ko lo deni engendi, kolan, konan. Binti ka paminani ka pakayogi boko ko. Dato kage, gakiraan ka bo ni nani. Na ali ko bay aliyan, na niya aden beka malikan, na apiya ko pan tawanan, sa ginawa anan kaalin, na apiya pan a bintada kon sa manga ginawan. Anan na di ako taw. Na kasalatan sa kapapataya kolon di ginawa anan kaalin. Kapabo kapatimbangan. Apekatotayan. Anan sa ginawa sa aganatan. Di adi di paiolak kon. Ka apiya ko ngganatan. Na apiya apan apa. Moleganat. Na olak ko silan a tanan, na mapiya peda rida ikon, ka apiya ko pengganatan, na apiya pan a pakapagosong, lada a rida ikon, maonan, na aya den a dowan, na kanogon, di ginawa anan Bongagon a matataw a langa kaw koda ariday di ginawa anan sa oman i isa a kaisa na adn simpay na pikir ila o lagi sa di maadaan ka sakipan niya. Ari ikaw na aya ka man a pamikila na bolawan ka kidalem a intan ka kiginawan kaya ano bo pimbidayaan na di ngan ding ako. Lanon anan sa niya sa barangay Mangkelan na da ngariday ko dn a tanan na malipd sa sadalem a masakit sa ginawa anan di kapnggaga anan ta kolaw na sekamen ali ko anan na ali kapapdayan na mangarasay pngganatan ka oman kapngganatan na di ka mon kangganatan kapanagatakan na alodan na rasay pan na ari ko daan ka apiya pan a ari ko bon na oman katarikodan a di kakatarikodan ka sagadan na ginawan. Ali ko bayali a kapangangalandam ka bay niya sa barangay Mangkel, ya ron pagampaganay, olawan sa ginawa na paontarbayanan si anan dedenden, aya nin kadowa limbang a dato ka ginorahan, aya nin kapada limbang a matago si dato sa maendo so limbang imbon. Anan dedenden, anan dedenden, a wata ko bay a lobay, aya nin kapada limbang a malipad sa dalem a wata ko bay a labi ka maana mindalo mabi sa sakiban iya maminin. Anan dedenden, aya nin kapada limbang a wata ko kagibeli, aya nin kaselasela na wata ko si dato Sam. Anan dedenden, wata ko si dato James, wata dedenden. Aya nin kapada limbang a ari sa wata ko niyan a miparaman sa Mekah na dato ka ginorahan. Tamboyan i sarindaw na ali ko bayali a ni malipad sa dalem i kapakadala ko loni niya sa barangay Mangkel. Dedenden, anan dedenden, anan dedenden, kagino aya ni salag a mindali kinamapat ka dari de korentanan. Anan dedenden, anan dedenden, na ogaid in ali ko na aya nin kaselasela na sekawa i ali ko na bolawan di katambo na intan di katapaw si kinakalimokolon. Aya ka mampamikila na pijam pila pedsaga di malipad sa dalem a di pila pedsalige di masakit sa ginawa. Di ka mangkangganatan a di ka katarikodan ka oman ka pengganatan a di montaw sa pikir. Di ka katarikodan ka oman katarikodan a ndi o panonggona ka di monda sa pandapat ka mona ka sa wata ko na labi sa dalide ko. Anan dedenden, aya ko kapembaliba sa mona ka ka sa wata ko, na labi sa dalide ko, na adi di piya wata ko, mapiya a piya dalide ko, ka piya ko pngganatan, na piya ko ptaligoran, na di mamola sa ilag ka mami ako nilambot. Ere, ende, ere, ende, anan, ere, ende. Solag ko Dato Arip, pasampay sa limbang ngka, na solag ko si Bayala, basta ano damba ilay, ani ka sabon alagagaw. Anan, ere, ende, katanto na lilingay sa langon a dalide ko, na ndo so manga ali ko, ka kna aya ko kadolad i dalm matambo matag. Anan, ere, ende, kna aya kapagari ni limpang sa kalandama, ka ilay no sandang o bay, wata ko baya bonso, ka lalayon ganggan a tana tatap kataligoran. Anan, ere, ende, na di mato mamolaga, katambo papatayan ko, karipan a mato magosol. Tambo ba sa ka ari pa opama pamikir ka na kalimolimo ka bo na nda ka bo mamikir sa kasimpng o kapikir. Bengka pamandapat ka na raka bo mamandapat sa kakmpt a pandapat. Anan, ere, ende, ka ilay ka sandang ka bani ari sa dalide ko an a makalat ka dyanan a mamiparaman sa Makkah a mipayag sa Madinah na dato ka ginorahan. Anan, ere, ende, ka pjaga so pilola na nalili sa jisi ka den. Ere, ende, ka di ini kapanalima, di ini kapangonota, ni sinta na pikiran i. Ere, ende, ere, ende. Anan, ere, ende, ende, ende. Igira kami sono, da wata ko si Dato Samsa, landong a masinoko ni aya dn a lalayon a kapagali niyan mona. Anan, ere, ende, na kajolod sa paganay, na di sa polo salamat ka apiya pangkapagali na nakam. Ya ko pangangabongan na wata ko si Dato Samo so bagapasan angka na maapasasalakaw. Na amba kasaboran ka na tika-tika na Papatayan, kano paganayan to, papatayan kaninggera, igila pasagon a landong a masinoko, kalimbangan so pikiran, man aya ko masipat, ikadowa so pandapat, dato ka ginorahan, aya ko bo mapangni sa manga ginawa nangka, opama aya sa rindawi, niyan angka kinadonor, aya angka kinambalingan, kapagali bo mona, kajolor bo paganay, na dmbelalayon ka, ska man a Dato Sam, aya ko makatotong masa ginawa nangka wata, sapolo ka pamikiran, polo ka pamandapat, da ka pagalangalang ka, aya ka pangangabongi, aya ka kasonggilingan, dalidaya pimbayong, aya ka pangangabongi, aya nangka kailingan so wata a pijimayo, aya nindng kinatkaw so bagapasan inged sa lago-lago na nagay, masoda nin maapas ka bagapasan na kapat, aya nindng na ayatan a pampadalkanin. Mapasang mami gitaran ka na wata, ka maso makagirikinan. Berabe, makagirikinan e, gitaran ni kagil. Dato Kaginorahan, ya taman a tig akn a aya dn mapit sa langon. na ka mapiya bo na bo sangkagi ka jagayan ka. Basta man sa mungkin. Si Dato Sampa mn mambi pajagayan o. Iya rmoliya si kowana, si Arif. Maso ona na ka di Arif a. Dato Sam nana. Si Dato Sam man mi makatondog, gaw-gaw ta kono manga wata. Dapat a si Togito kinapajagayan sa ikano. Ngigalinian ka sowara, magato, maoga. Di mambo kapakay na ri ka makamong ka makaogi ka. Ntempe mamasan. Corona. Masa di patoy, patoy. Midambelingan a kabog. Nakapamito sa kamera ka, binibujur ini mo yan kabog. Na out balance si Ligin. Kalido i ginawa ko na sabap sa wata ko a. Na wata ko si Dato Sam. Maanggina, gina ka dn a wata, wata, wata. Ka basi ka ambayokan o Dato Kaginorahan o kanakan Dato Arif. Anan dedende sa ileno si Dato Sam, katalilida di dagen na mate na kiyogin migag. Na wata ko bai a labi, na wata ko bai a bonso, na pande pikinan o. Na wata ko si Dato Sam, noran, noran, noran. Bangening ko wata ko ni koyakas ka sa tolog a kegang ka sa tolator, kaya mawag a manggola. Ambayokan kaniran sa talilida di dagen na mate na kiyogin a migag. Na ginagina ka o wata, ka di ko maapan na lima. Di sangkanilan bandingn. Sa talilida di dagen, noran, noran, noran. Mate na kiyogin miga ka apiya so kabeseki na kapokan i nggalebek. Anan dere, didin, didin, de. Wata ko ba labi, do wata ko ba nasi, do wata ko ba bonso. Anan didin, din, do wata ko Kaginorahan. Anan didin, din, do wata ko si Dato James, wata ko Kagibele, na pangangampon ino bo, na wata ko ba alobay den. Dere, din, do soled ko ba si Bailep. Dere, din, dere, din. Sampai sa limbang i den, na soled ko si Dato den. Dere, din, dere, din. Anan dere, din. Pangangampon ino bo, wata ko si Dato Sam, kadagaan dari kaya ne, na logo i mamala ne. Dere, din, dere, din. Anan dere, didin, didin, di. Wata ko da ka madam, kapiya pn i aganggola, i di ka makasingkalot ko kapiya na langka nengka na di ka kambinaligan sa talilida di dagen a main. Dere, din, na mate na kiyogin miga ka katawan ko wata ko ni bokolo di kaya no na pala oy mamala no. Ogaid ino wata ko na aya ko makatotomo masa ginawa na kawata na tabo do ka madam ba den. Dere, din, na pakaongangan ka den. Dere, din, dere, din. Anan dere, didin, didin, di. Aya ko kapembeli ba sa pakaongangan ka den, na wata ko si Dato Sam. Anan dere, din, na aya mawag a manggola, na kanggagan a tanang kani pemborodan sa limo sa di ko makambolong, ey. Dere, din, dere, din. Anan dere, din. Ilay ka ba wata ko ni ari sa alin engka na makalab ke zanana ma wata ko ba aya bonso. Dere, din, do wata ko ba aya nasi, do wata ko ba aya anan, din, na wata ko ba aya labi. Dere, din, dere, din. Sampai bon sa sagona na di ta pekatontayan i katalengad a pikir. Dere, din, dere, din. Anan dere, didin, didin, din. Anan didin, di. Igila na negoden, agila na kinegoden, agman a tagagalo, kapasokelin to manami mama si matogitok. Dere, din, dere, din. Hah? Ato. i makalaon. Sa ingd ka da ko pn kaokiti ini makadawa. Langakay sa olan-olan na gay na o di bonga. Sekanan na alikoda toki ani kandadangga. Ya animbon sa darodogang Manila kapinagina. Wa ali ka kaginabi. Kilan ko na madini na gata ali manilingga dagang. Gula den ko na taleng da tondo katamboga. Paliban ali ko da Tokian di upama ka. Matoma i dari daini ginawa na ingati ka. Ali ko kadi kena abo. Sekanan di ko bon apa. Maanilan ka da ko na mundo. Lapikilan a dami sega pandapat ka mangoda apot na awatan a oga aidasa. Ya benal dato ka agi Inorahan a maboka agi. Lain a wata ko ba aya na si ino wata ko ba iya alabin ni ada isa. Linuan niyan a makalatagi. Ida sa anan a milinga anan. Golan i na katambo ba a pemaanila kalodimbo pa. Kaonda si linga anan a golan i kapinggana atan. Na amando ka inandan na maganiya ka mangoda agi ida awata ka katawan ni baina sini aday sa alini na na lombe pa ana Akan, akan, na da pon pondo. Lapikila igila akan metoden. Bangka wata ko. Di ina akan otang mama ay mama si imam. Togi to kare engan engan kulan kunan. Sa katogi to, ka ska pn mipadsaga iyan kani, anto ska pn makagaga sa kani Dato Sama. Niya ba sa mega pangarap to, bro, si Dato Sama niyan, na, ante makagaga on mapadsaga iyan, arem pirmi on ina. Dato Kagi. Na, ante ko ni makagaga.